ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya mo ti kastoy a klase ti biyag. Amukla kumakastoy ti biyag ko iti sidong mo. Sige lang ayat ti dakkel ti babawi na. Uray siya, agbabawi ak. Nakaadalak ko man, no saan agapokan ka? Sinalbag ka. Nagado akarkarim. Kunam ajak to agrigat iti sidong mo. Apay nga rod ngay, akas taunay ti rigat ko. Anak kan tumat ngamin nga anak. Basol ko ka din no anakak nga anak. Basol mo ah. Apay kumangay basol ko. Kat saan mo't asyak ti agan anak. Ay baribar at talaga ti utak mo. Imbes nga inggatang mo iti gatas ti ubing, ti igat-gatang mo iti arak. Di may mayat kuma. Ingka man umutang iti gatas kini Antim Amelisa. Amangan no dinak ikan, nanang. Ado nga minan ti utang tayo ijay. Ibagam ano saan nga agpautang, mabigot ni ading mo, awan gatasen na. Nakitong it kayo mat ngamin idikalman. Nakita ka na abak kayo. Damdamagak ka din no nakitam anak itong itak. Ibabaon ka nga umutang itigatas ti adim. Sige nanang, inak nga rudan. Darasam, ta sumanangit ni ading mo. Sa kayo lang amin agibaon, no talaga nga awanan gatas na. Ita, agsangitan. Di ka man sumanungbat nga ubing. Agsao ka pa'y tamakitam. Ala, ingkakit din, ta itimpla am itigatas na no sumangpat ka. Kasanon ngay, no awan tigatas ang mautang ko, nanang. Auntie, umutang at man ka no itigatas. Awan nga minan tigatas ni ading ko. Umay ka manan umutang? Gimatang lang itay ni tatang mo iti arak. Inuna na ti arak, sakbay ti gatas ni ading mo? Jak amukan kwa na auntie. Imbaon nakmat ni nanang nga umay umutang. Di kalman, naabak ni nanang mo iti tungit. Itay, imay gimatang ni tatang mo iti arak. Awan mo't gayam gatas ni ading mo. Auntie, ikanak ka di, wano saan? Aksang sangit ngamin itay ni ading ko ang pinanawak. Saan ka ko mga ikan? Tamasurunak ka dagiti dadakkel mo. Nga maasyanak mo't iti kabsat mo. Sige, ikan ka man laangan. Agyaman na, auntie. Inak nga rudan, tay nakagtimpla iti gatas na. Ay, anya akla si aya dagiti dadakkel mo. Awan manaknakem da. Apay nga ta ka dito'y dalan. Anya day taigam mo? Kwa manang, inutang ko agatas. Gatas ni ading ko. Imutang? Kahit itit ko lang ti sweldo ka ni nanang idikalman. Isumatlagayam anak itong idikalman, manang. Naabak pa'y Anya? Nakitong it ko nam? Di mo ibagbaga nga imbagakkan ka, manang. Amangan ngamin no kadalan na. Pudno ka di timbagam anak itong it? Kwa manang, please, saan mo nga ibagbaga nga imbagakkan ka, Saan ka nga danag? Saan ko nga ibaga asikatin ang ibaga? Asino tinakitam akadwa na ijatong itan? Dagiti ka aruba ababakat, manang. Pudno ka di timbaga dagiti babakat akaaruba tayo nga inabakda ka iti tungit nang? Nakaamammat kita. Apay ka diakas na kayo nang. Makabulan ang nagbanugak, insugalyo. Napan kayo nagpautang itigatas ni baby? Ising-singir mo ka di tinted mo asweldo. Saan ko adinawat tinted mo? Inted ko, tapno adda igatang yo iti aramatan tayo dito'y balay nang. Saan ka tapagsugal? Isoblik to ti kwartam, tapno di mumat ko na. Saan ko asing singiran nang? Ti kumakayat ko, kat saan nyo kumamat angay sugsugal ti kwarta? Saan ko nga insugal amin?
Inala ni tatang yu ti daduma. Kaya ti asawan, insugal kan imbartek ni tatang ti kwarta. Ikanakman mo ti kwarta. Awanan ti kwarta. Inutang pa'y nilili ti gatas ni baby. Ay, sinalbag. Apay ngamin nga insugal mo ti intad ti anak ta. Ingka di agbirok iti trabahom tapno addamet kwarta tayo. Dala ka ayamat ti agbirok iti trabaho. Inakto. Ha? Day tala uminom ti ammom. Nagdakla ka nga rod day tatyan mo. Saan ka nga rod amasikog? Sao kala sao. Uray si kamat, awan mat trabahom. Apay, saan at trabaho ti panagaw awir ko iti putot mo? Sika ti agawir, tay nakagbirok iti trabaho. Anya ko maatrabaho, aber. Uray anya ditan Baketak maangaminan, tapno ag serbidura ak lakuman iti restaurant. Napanan ka din ni Nanang Tang. Apayan na kayo ti anda ti balay. Nakarit nga agbiro kano iti trabaho na Jay Ili. Isu a pinalubusak. Tapno muna tirigat ti agbiro iti trabaho. Kasanon no da sa balya mabirukan na tatang. Anya ko maasabali ti mabirukan na ako nam. Kanayon kayo agsubang. Nungay makasapol iti sa balya lalaki. Anya? Lalaki ko nam? Katbuan. Kanayon nang ibaga anauman ka na kayo. Ure na kayo mad. Day tamat ibagbagayo no agsubang kayo. Saan nga agkamkam mali nga agaramid iti pakadadaelan ti dayaw ko? Apay analiday ka, gayam? Imbagpaykan ka, takabukbukudam ti sweldom. Siyakat it-ited ko kadagiti dadakkel ko. Ngam ibisbisyo damat. Anya? Ay, unay mo tanti kasta, gayam. Dahita ti parikot ko. Kaano nga tamat nga agnakam dagiti dadakkel ko. No kasta ti aramid da, igatang mon, agrocery ka, kat isangpat mo ijabalayo. Wansang agpayso. Gumatangak iti gatas kanda dumapay amasapsapol ijabalay. Kasta ti aramidam, tapno saan da ama ibisyo akas iti kunam. Talaga nga inton agsweldo ta. Gumatang akong iti gatas kanda dumapay. May mayat day ta nga aramidam gayam. Ngamin, no kwarta ti yawat mo kadakwada, mabalinda agastusan, wano isugal akas iti kunam. Kanayon nakagumatang ito. Ito lang nga makita ka. Wuna, taitaak laeng mat nga aglako dito anya ka diti gatangam. Sakbaya gumatangak, kaya't ko amamuan tinagan mo. Siyak ni Monica. Itatayong baga kong tinagan ko. Masapul agumatang ka iti ado alako. Siyak mat ni Joe. Kasano kaya gumatang nga kitado ket tag may sakmat nga bibya. Apay, awan asawang? May saak abalo. Agbirbiro ka karon iti makunamot ta katakunay na ko iti biyag. Kasta ka di? Iti dayta kinataer mo. Masiguradok ang makakita ka adagos. Ayan ka di man ti asawa. Nagsina kaming iti asawa. Taawan ang muna at trabaho. Di nak mabiyag. Isungad daak dito'y ngaglaklako. Anya tinasarakam at trabaho mi Jay Ili. Aglako itinatnatang. Imbagday jayan at trabaho. Ngam ti agaw awir. Awan sumangpat a kwarta. Kastamat. Nagdisnudo ka nga agtrabaho. Uray at daak dito'y balay. Taad da ubing nga iwanak. Rumbang nga aywanam ta pinutot mo nga rod. Mangtad ka nga rod ay iti igatang iti pangsuk mo. Tapno maayusan mo't iti nasangar ti karabukob ko. Saan ang masapol agatangam ti ipaayos mo di ta karabukob mo? Ingka sumakdo iti inumam ijay waig. Anya? Buwesit kid di kastoy. Agawir iti ubing, ngam awan mo't itadda nga igatang iti inuman. Adda impaigam mo ayah tapno adda dawatam. Naa. Mapankala ang agla ko, ngam nagposkol ti makeup mo. Ay na,
Nakashorts kakit din iti nakakitkiting. Napudot ije palengke. Marigata nak iti pudot. Saan nga tangad na makagapo, no apay nga agsuot ka iti kasta? Anya ko mga iti makagapo. Napudot ijay kunak. Saan na ya? Di ka agkamkam mali nga agaramid iti saan ko akayat. Sika, Monica. Nalipatam ka din ako kwa ka. Anya ko maasaan mo akayat? Apay, ing kasarnak aya tapno ibagam ako kwanak. Iti tuno ti saom. Kaslaad da milagro ang mapaspasamak. Nasaysayat langan, asumardeng kan nga aglako iti tsindaan. Maitad mo ka di ti masapul ko, aber. Di ka pa'y makasarak iti trabahom, day talatyan mo ti padpadakkelam. Jun, adan sa matangdan mo ang nagkumboy iti palengke. Ingkaman mat gumatang iti may salaang a serbesa. Untang, nga may salang, ah? Ano kayat mo? Nayunam latan. Amang ano, mabartag kayo. Mabartag ayamat iti serbesa. Apay kumasa na makabartag, tatang. Nasangar mo't day jay. Saan ko naglangarudan? Ala, ingkan gumatang, tamawawak launa iti serbesa. Amang ano, mamagaan ti karabukob ko. Ala, mabangkan, barok. Untang, inakon gumatang iti istorya ni Auntie Melissa. Simangpot ka din ni nanang mo, baro. Saan pa yan, ti? Ada ka di ibagayo ken ko, na? Ha? Awan baro. Dinamag ko lang no simangpotan. Anya ti katangam? Dua man na serbesa, auntie. Ha? O mininom ka kadimatan? Saan ka kumapay nga aginom iti nasangar? Ubing ka pa'y? Ipagpagatang itatang ko, auntie. Sana siya ti uminom. Nasayaat nga rod no saan asika ti uminom. Maamwak tuman no sumangpot ni nanang mo, barok. Wan, auntie. Tayo nga rod gatgatangan ko na serbesa, auntie. Anya ka di ti katangam? Sakbaya gumatang nga. Awatan pa dito. Anya ka di date na? Amangan mo no bomba. Bomba ti panagayat ko ken karay ka. Imbagla merienda, minton madamdama. Ay na, nagkasa takon tadamang tad iti merienda. Saan nga tangad dagayuma da ito'y? Nagsaya tayo, nadagayuman na, tapno kamaten na. Ay na, itala ang ama kaawatak iti sago. Agyaman ako na, Jo. Numakit-kita ka nga umisem, umdahal sa napakaragsaka. Ngayon, saan ka nga agyaman? Kanayo naknarod nga umisam. Tapno umanay apanagyaman ko. Nagita nga isang timang paragsakit alaw ko. Anya day tayong sangpat mo nga imbatim di tarabaw ti lamisaan. Imbaglaan ka ng dagiti ubing. Intad ti amo. Saan ko anaibos? Nan, ramanak man no anya day ta. Special ahopya. Na, sikantiin mo na anangan. Saan aparakan ka dayta? Naghimasaw. Anyat kayat mo asawan. Sa anak ang mabalin amangan iti insangpat mo? Ay, kun kunaklaan. Di makkel man ang timulagat mo. Ikamat adag iti ubing. Mangin insulto ka. Nakatrabaho ka aya no awanak anangaw awir kadang iti anak mo. No adda ko matrabahom, saan asika ti agaw awir. Iso asaan kang agreklamo, ta pinutot mo mat ti inaw awir mo. Awan pa'y ganas kan ka. Anya, di mo kunaan nga adda sa bali a pagpatpatyarimingam. Ay, jak amukan ka! Buisit ka! Amom, Monica. Madlaw ko man. Ano ka pa abimaket? Adda ka matagumargarang ganjang. Anya gumargarang ganjang. Losya nga kangarudan, ama panaglako. Amangan mat mo saan lang nga aglako ti aramidom ija ile.
Anya ngay kumati sa baling aramidok. Agyanak ka di dito'y sibay mo. Arigat laeng ti kagabgabok. Agtalna ka man. Ginabo ka dita, makitam. Na, ha? Dita ka man langan. Awan pa'y nasaya at mo't nga gapo ditang iwat mo. Agawit ka dagos inton malam. Ha? Tarupam. Awan pa'y pakaay-aywan kan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.